put, nuo bojor do ejelogoi, to jinganiyano nuo guri suru gor. Goto 25 salot do jodo obode mod hiyoj, to mui tore hissu no hong. Hintu ei bojor judi tore mod hade degonge oi, atteng bangi dido ai thoi dim. Ba, mui to mujungot somok hangor. Mo jinganiyanot ar mod no hemar. Accha, thik age put. खत्म। A tor noni settai te school suti oide. Ai 11tai elegoi. Ama iskulo mattucche mujjide ba. Senotte jadi suti dunne. Mattucche mujjide? Aha, ado hissu guribar nei. Oye, dress-o bodol lo ja. Mattucche, ai tui idu. A mo pobo do holede tui bele mara pocchoj. Sette jadi iskulottun elogoi di. Hi? Ado to bobo ede baba mujje. Suti lagibo. Senotte mui aro tore sai elungi. Hi hobor beng peda be? Hitte dakkucchi? To pobo nange har bacche idu biset di jangor mui. Ai! Helle re do dama goran suru gocche gidi. Goda do bek tenga unni jiyegoi. Aha, beng peda be, biser tiser no diccho na. Tui hobor pai do mor ikko guri po. Tui tension no guris. Mui tare gorot jele gome dale bujim boi. Oye, thik age. Helle beng peda dai gorottun hoi tenga sur gocchoj? 2000 tenga. Sang tenga un indi de. Aro helle jej. Tara almaribo bidire lakh 2 lakh tenga thebaksi. Ode baba. Bei dudo tenga do 1250 tenga oyon de. Are gome dale ijeb guri sa, 1300 tenga se oyon ne. Ba. Hi? More college-ot bhorti guri deo ja. Ai. Lega sigi sugai de engineer om be. Maje lakh tenga hamem be. Dor, dudo tenga un ijeb guri sade sale. 8050 tenga oyon ne ai dudo tenga. Dor de bei, to 1300 tenga iye. O bei, ai ekkore madi angodi angodi hi togor? Man sorman. Hi? Man sorman? Are helli ba hui de ta man sormanan bele mui madit mije dung. Ei siyan toga otte. Ore bei sade hokko tenga. He je na be, iyun no je ba he oi. Are tui hobor no pai nahi? Podot piye tenga goribpunore dan dunne. Te ai sale tenga on jappot borele. More digine hi majon mone oi di. Mar, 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 gulu alan mar. Bei, more ekka hele batte de na. Tui hele de nahi? Ai, bicche no jotte nahi? Oi ai, jiyot bicche nei, siyot somajjeyo nei. Bei, sade ekkan nuo phone hinyonge. Ore sang. No dure. Jaga muan do eja. Hello? Ibe. iPhone 17 Pro Max white color 256 GB an hoi tenga puribo? Ar 1.5 lakh tengar moto lagibo de ai. Bei, mu do da icchungoi, dega na ebel. Ore, ecche sei moja obode. Balok din pore ek peg ekkena hei sang. O baba, o baba, guru undi ani dongoi, belan dubellodi, ui. Be, jaralloyo do ejelogoi. Somajje uno bekkun moglo porelak. Te ami homole moglo dong? Mor hi mok lobar boyos oye nai? Ar mok lobar mone ole tui logo na. Na, na, ai aro mui age lodung. Age tui lobe, te mui lombe. O bei, homole mok lobe? Age tui lo, te mui lombe. More jo boyos noi do. O Bhogoban! Samne majcho ele 20 bojor obe. Hoidin babo hotelot heye tebe? Te ba mui hi gottum? Nije tenga hamenei soli no paroj. Te ham no janong gurinei, hene tenga hamedung? Dinno gorot boi thele ham sigi paribe nai? Jangor loi. Gorot uno te mar. A jana, hudu jebe? Babayo do thik hoda hoye. Muiyo emba dangor olung. Ekkan no ekkan do ham doga puribo. Ekkan buddhi icche. Ba, thele hoyek tenga dena. Are put, private sigine lappan hi? Mattorune hoyonne hamakkai bele private siga puribo. Te school chuti bacche duitai, sittun eyo dai gorot lega sigi no parocche ne? Are ba, bekkani gorot sigi pare nai? Accha sang, to private-o mattossere call di sa. लेकिन एक second. Dor ba. रुको जरा। Hello? Hello, honna? Ecche hoite diya pude mon di private sigibong oi di. Golmaal hai.